nakasaraka dardarep depe apakabuklan tuy aya awan pulos nagtalkak nudisika kedi naglipliputan pangaasim biyago siksika laing ti nakasaraka dardarep depe apakabuklan tuy aya awan pulos nagtalkak nudisika kedi naglipliputan pangaasim biyago nung awan tu panagayan mukanya sa wala engay balikas di ka agama ngimtay agpamarangka nga adapay lang patay kukin ka kas mulaingin pinugsan taayat mo kaniya ngim no siya tun tay di muntong ipapateng anu saktigasat ko nga impaay mo kaniya laing ti nakasaraka dardarep depe apakabuklan tuy aya awan pulos nagtalkak nudisika kedi naglipliputan pangaasim biyago nung awan tu panagayan mo kanya sa wemlaeng ay balikas di ka agama ngimtay agpamarangka nga adapay lang patay kukin ka kas mulaingin pinugsat taayat mo kaniya ngim no siya tun tay di muntun ipapateng anu saktigasat ko
nga impaay mukha niya. Yaman ako ni kakabsat.